Hey guys, welcome to lesson number 2 of Learn German through English lesson series by ifactner.com. In this lesson, we will learn what do we call shopping in German, and we will learn different sentences related to shopping in German. Shopping is called einkaufen in German. Einkaufen, einkaufen, einkaufen. Let's start our lesson number 2. How much does this cost? Wie viel kostet das? Wie viel kostet das? Wie viel kostet das? Remember that in German language we can combine 2 or more words to form a compound word. For example, wie and viel are 2 different words, which means wie means how and viel means much. How much cost it? So here we have combined them into a single word, which is wie viel. Wie viel kostet das? How much does this cost? Wie viel kostet das? Is it fresh? Ist es frisch? Ist es frisch? Ist es frisch? Is it fresh? Ist es fresh? Fresh. It's expensive. Es ist teuer. Es ist teuer. Es ist teuer. It's expensive. Es ist teuer. It is still. Es ist abgestanden. Here G is pronounced as K. Abgestanden. Es ist abgestanden. Es ist abgestanden. It is still. Es ist abgestanden. This is cheap. Das ist billig. Das ist billig. Das ist billig. This is cheap. Das ist billig. Give me 2 kilos. Give me 2 Kilo. Give me 2 Kilo. Give me 2 Kilo. Give me 2 kilos. Give me 2 Kilo. What's the total amount? Was ist der Gesamtbetrag? Was ist der Gesamtbetrag? Was ist der Gesamtbetrag? What's the total amount? Was ist der Gesamtbetrag? Reduce the price, then Preis reduzieren. Then Preis reduzieren. Then Preis reduzieren. Reduce the price, then Preis reduzieren. Give me a big bag. Gib mir eine große Tasche. Gib mir eine große Tasche. Gib mir eine große Tasche. Give me eine große Tasche. Give me a big bag. Give me eine große Tasche. Do you have sugar? Haben Sie Zucker? Haben Sie Zucker? Haben Sie Zucker? Do you have sugar? Haben Sie Zucker? Guys, this time I will repeat the whole lesson in German, so please listen to me carefully.
einkaufen, einkaufen. Wie viel kostet das? Ist es frisch? Es ist teuer. Es ist abgestanden. Das ist billig. Gib mir 2 Kilo. Was ist der Gesamtbetrag? Den Preis reduzieren. Gib mir eine große Tasche. Haben Sie Zucker? Now it's time to do some exercise. This time I will speak in English and you will speak in German. Let's start. Grocery shopping. Yes, einkaufen. How much does this cost? Yes, wie viel kostet das? Is it fresh? Yes, ist es fresh? It's expensive. Yes, es ist teuer. It is stale. Yes, es ist abgestanden. This is cheap. Yes, das ist billig. Give me 2 kilos. Yes, give me 2 Kilo. What's the total amount? Yes, was ist der Gesamtbetrag? Reduce the price. Yes, it is. Then Preis reduzieren. Give me a big bag. Yes, give me eine große Tasche. Do you have sugar? Yes, haben Sie Zucker? Guys and girls, thank you very much for joining me for lesson number 2 of Learn German through English lesson series by ifactner.com. If you would like to do some more exercises, then please visit me on ifactner.com. Please like this video and subscribe to my channel. I will see you in the next tutorial. Until then, take care. Bye bye.